Agama nyoe na bak jaroe ulama, teutapi agama nyoe kon cuma untuk ulama, tapi untuk umat. Supaya umat nyoe berada dalam kebaikan dan petunjuk dari Allah Subhanahu wa Taala. Dan tanyoe tateupeue bahwa huda nyoe lahir hasil kesepakatan para ulama dayah di thon 1999, saat Aceh mantong dalam konflik, di saat ureuëng Aceh udeb serba salah. Karena watée nyan konflik. Dalam rangka menyelamatkan masyarakat, ulama geumeuduek berinisiatif mengorganisir diri pakiban nasib umat. Ha, nyan di thon 1999, di mana kepemimpinan awal adalah Abu Ibrahim Talabu. Jadi, bak uroe nyoe, untuk huda nyoe hadir, membina umat hana mungkin cuma hanya berada di tingkat pusat provinsi. Maka, diusahakan supaya huda nyoe beuna di kecamatan. Sehingga program-program nyoe ada seluruh masyarakat. Lam hal nyoe, tanyoe ka takalon bunoe, uroe nyoe teumulai peugét pembinaan kepada aneuk-aneuk muda desa. Nyang ka teumulai sekitar dari 3 thon nyang ka lewat. Ma uroe nyoe barô trok keunoe. Ha, keupeue tapeugét ata nyan? Karena beutateupeue, nyoe tanyoe ureuëng tuha-tuha nyoe mandum, dak mandum na aneuk. Karena ureuëng malée nyan ni, nyoe kan? Hana tajak bak saboh keucamatan, teutabi le ureuëng, le ureuëng malée ngon ureuëng hana malée. Pasti le ureuëng nyang na keuturonan, berkeuturonan. Tapi tanyoe harôh tasadari uroe nyoe, untuk generasi uroe nyoe, siapa pun, aneuk siapa pun nyang lahé u donya lawét nyoe, nyoe meurisiko. Allah geupeurintah bak pimpinan rumoh tangga, "Ya ayyuhalladzina amanu qu anfusakum wa ahlikum nara." Hai ureuëng-ureuëng nyang beriman, selamatkan dirimu dan keluargamu dari api neraka. Arti jih, sidroe pimpinan rumoh tangga, meunyoe peurumoh singoh jeuet keu asoe neuraka, lakoe geumeuhôi beuh. Pakon peurumoh kah rhot lam neuraka? Ka jameun teupeugah kah jeuet keu lakoe jih, lôn tugaskan untuk peuseulamat peurumoh nyan dari neuraka, peutrok u syeuruga jih. Mak ngon yah, meunyoe aneuk rhot lam neuraka, geuminta peutanggong jawab jawaban lé Allah. Pakon aneuk kah rhot lam neuraka? Soe yah, soe ma? Tapi tanyoe tasadari uroe nyoe, terlalu sulit untuk menyelamatkan generasi tanyoe dari neraka. Malah jangankan neraka akhirat, udeb lam donya lagée udeb lam neraka. Nyoe nyang jadi masalah. Keuhadiran Rasulullah neuutus lé Allah sebagai rasul, untuk menyelamatkan umat dari neraka. Kuburan jih singoh bék jeuet keu lubang neuraka, tapi beujeuet keu keubon syurga. Nyan neuutus lé Allah Rasul. Kemudian Rasul, lewat Rasul Allah neusampaikan siat kepada kepala-kepala rumoh tangga karena pemimpin terbawah. Pemimpin terbawah dalam agama adalah kepala rumoh tangga. Kepala rumoh tangga nyoe ureuëng nyang memimpin dirinya, memimpin keluarganya untuk sampai ke syurga. Ngon peue cara jih? Ngon fungsikan agama. Agama nyang neuutus Rasul lé Allah untuk peutrok, nyan cara tajalani udeb nyoe beubahagia dunia dan akhirat. Jak peurunoe bak geutanyoe pakiban tacapai hasanah fid dunya, hasanah fil akhirah. Hidup dunia bahagia, akhirat juga bahagia. Rugoe that meunyoe agama nyoe han teusampaikan keupada manusia. Leubeh rugoe lom keupada umat Nabi Muhammad seundiri han trok agama nyoe. Padahai nyan seunjata modal untuk udeb bahagia dunia akhirat. Tapi tanyoe beutateupeue, untuk peutrok agama nyoe butuh peujuangan, butuh peungorbanan. Sidroe nabi mantong, makhluk nyang paleng sempurna, afdalul khalqi, manusia nyang paleng sempurna, payah na peungorbanan bak peutrok agama. Payah na peujuangan bak peutrok agama. Hana gampang. Timeunan neupeugah lé Allah. Sehingga watée Nabi neumé agama, hana mandum ureuëng jak sambot. Nyang sambot sidroe-droe, nyang lawan meuribée-ribée droe. Nyang peunyoe Nabi, peubeutôi Nabi hana ramé, nyang peusalah Nabi leupah ramé. Engkeujih tanyoe watée tapeubuet agama ramé ureuëng komentar, bék teukeujot teuh. Komentar. Macam dum komentar. Sehingga Nabi watée geumé agama phon, na sidroe tokoh dari jahiliyah jak tawar bak Nabi, "Hai Muhammad, peue ilée peureulée droe? Peue tujuan ilée geumé agama nyoe?" Nyang peugét pergerakan, jak peusapat ureuëng peutamong agama, peue tujuan ilée? Meunyoe tujuan jeuet keu peumimpin, keu tokoh teutinggi, kamoe jok keu gata, tapi yoh keudeh ata nyan. Meunyoe peureulée hareuta, kamoe peusapat meujok. Nyang peureulée peue ilée? Ha. Peue peureulée peugah bak kamoe. Cuma dudoe neujaweueb Nabi, "Ilôn hana peureulée keu hareuta bak kah. Nah, hana peureulée pih ka angkat lôn jeuet keu raja. Nyoe lôn geupeurintah lé Allah geuyue peutrok, meunyoe ka teurimong, beuruntung droe kheueh. Nyang seulamat droe kheueh, nyang bahagia droe kheueh. Meunyoe hana ka teurimong, rugoe droe kheueh." Cuman salah persepsi sagai. Ya, sabab ijih lam ulée, udeb lam donya nyoe. Péng saja lam ulée. Nyan pike gob peue nyang peubuet peureulée keu péng. Nyang ureuëng nyang lam ulée politik, peue nyang tapeubuet, ipike keu politik. Imita-mita alasan. Ha. Nyan kan masa Nabi ka na. Tapi bèk beungèh tanyoe ngon ata nyan. Nyan tanda gohlom tercerahkan, gohlom tersampaikan secara memadai. Buktikan bahwa ini untuk kebaikan semuanya. Karena manusia, meunyoe hana trok konsep agama bak manusia nyoe, nyoe manusia nyoe peutama jeuet keu masalah keu ureueng laén. Jeuet keu masalah keu ureueng laén. Lheueh jeuet keu masalah keu ureueng laén, meumasalah keudroe. Artinya menjadi manusia yang bermasalah untuk dirinya sendiri dan menjadi masalah bagi yang lain. Lam saboh rumoh tangga mantong, meunyoe lakoe hana geuakai, hana agama, droe geumeumasalah dan jeuet keu masalah bagi peurumoh. Nyo kan? Pakon hana seuleusai lakoe nyan, droe mantong masalah, akai brôk. Lheueh nyan ileumèe pitan. Hana soe bimbing. Hana masalah udép. Keu droe masalah. Keu peurumoh masalah, meurumpok lakoe hana geuakai. Menderita peurumoh. Meunan cit peurumoh nyang hana geuakai, jahé akai hana gèt. Nyan droe pih masalah, lakoe pih masalah. Ya kan? Sabe-sabe pèk-pèk geutari lanya droe lé lakoe. Geutari menderita aku. Kadang nyang bak lakoe, iroh pih geutari menderita aku gara-gara jih. Nyang gadoh ipeusalah geutanyoe, salah droe hana tinggai. Pakon, si meunan nyoe ureueng hana tercerahkan kheun, hana terbina. Nyang meunan? Boh cit tanyong bak peurumoh, iroh meunyoe lakoe brôk akai na menderita udép na. Menderita kan? Sampai menyesai ni meukawen kan? Menyesai keu taklik sidroe, tayue taleuek takot han meurumpok laén. Ya kan? Ha. Alah, nibak kosong ka keu jeuet nyan laju. Ureueng agam meunan cit, meunyoe peurumoh meumasalah, meumasalah diri. Ho nyang geujak geuteudahe-dahe ureueng agam. Ya kan? Pakon gop dipeugah haba gob ka keunong teunak. Rupa jih teupeuriksa baleueh keunong mupake di rumoh. Oleh iya ka bak tekongan hana geuwék, ka keudeh lam pageue keudeh. Rupa jih kan teungoh geumeh honda pikeran keudeh rumoh. Ka tuwoe geuwék tekongan. Hai peue pasai ka keunong keu bane lam pikeran ku. Menderita udép. Ha, sehingga kehidupan rumah tangga nyoe nyang parah nyoe sumber penderitaan nyang cukup parah. Peugah ureueng nyoe masalah lam rumah tangga lagèe ueng ngon ie. Ueng ngon ie hana ngon tatulak teungku. Meunyoe ueng ngon boh iték jeuet tatulak ngon ie kan? Maka ueng boh iték. Cok ie jieb tatulak. Nyoe ueng ngon ie ngon peue tatulak. Ha. Ya kan? Tapi watèe tapeuriksa, miskin iman, miskin akhlak. Ha. Até geupeugah, kon nyan. Kon miskin iman, miskin akhlak geupeugah, hana péng. Nyan hana péng lumboi dua, ya ubé buet hana akai, hana akhlak. Nabi geuucapkan, "Baiti jannati," rumahku syurgaku. Pun pike lagèe istana rumoh Nabi. Peurabot pike bermerek mandum. Hana sempurna pi. Lam lhèe uroe nyan hana meuturot-turot meuteumé troe sabe-sabe. Pasti na deuk. Pi hana masalah. Deuk-deuk aju. Tetap rumahku syurgaku. Itanyoe troe ceueng tetapi rumahku nerakaku. Ha, bak rumoh gaya istana, meupake meusaloi dalam. Rumoh gaya istana memang. Gorden bermerek, yum meuploh-ploh juta. Leupeugah rumoh lagak-lagak, meupake dalam. Nah, keupeue peugah rumoh, teumpat meupaké. Teumpat meupaké. Kok lagak teumpat meupaké. Meumiliar yum. Ha. Boh meunyoe buet meupaké. Hana menyatu, han harmonis. Peue sabab? Gagal akhlak. Gagal iman. Watée ka sukses, kaya iman, kaya akhlak, nyoe lah beurubah generasi sahabat menjadi pengukir sejarah, bukan karena hartanya yang berlimpah. Gasien dalam setiap peperangan selalu hadir. Hana alasan miskin. Gasien hana pernah hana hadir di masjid bersama Rasulullah. Hana pernah hana hadir dengan alasan gasien di tempat-tempat ilmu yang diajarkan oleh Rasulullah. Ndak ada alasan mereka gagal masuk syurga. Jadi materi nyoe, ekonomi, fasilitas udeb akan tidak mengganggu masa depan abadi. Kenapa? Sukses iman. Meunyoe kaya, kaya iduek di ateueh pribadi yang beriman dan berakhlak. Meunyoe gasien, gasien iduek bak pribadi yang beriman dan berakhlak. Teutapi, meunyoe gasien jiduek bak ureuëng hana iman dan hana akhlak, bahaya beuh. Maka geupeugah Nabi, "Al-faqru aqrabu ilal kufri." Miskin lebih dekat kepada kekafiran. Itamong kafé gara-gara gasien. Dan mita-mita péng, ho nyang mita tan. Nyang meurumpok bak tamong kafé, itamong. Nyoe ka tamong keunoe na péng, itamong. Man pakai tamong, peue alasan? Krisis ekonomi ka. Ya ubé buet kon, sang-sang mandum ureuëng gasien. Lagée nyan, lamé ureuëng gasien laén tamong syeuruga. Lihat generasi para sahabat, mereka miskin tapi pengukir sejarah, jadi tokoh-tokoh dunia. Lewat Islam nyoe membuat manusia sukses dalam semua status, dalam semua kondisi. Keupeue arti kaya? Meunyoe ujong tatamong lam neuraka. Meunyoe hana gasien ileumé, gasien ibadat, kaya harta, harta nyan menjadi alat untuk masuk neraka. Maka krisis nyoe kheueh nyang peureulée nyang geusampaikan lé para ulama dari generasi ke generasi. Ha. Jameun roh gohlom trok Nabi, sabe paké. Pakon paké? Karena beda status. Ha, beda status nyang paké. Masa jameun. Beugah teuh paké antara kabilah ngon kabilah. Kabilah nyoe, suku nyoe paké ngon suku jih. Pakon paké? Ego masing-masing. Ingin memenangkan diri dan menghancurkan, mengalahkan yang lain. Sabe-sabe paké. Pajan barô hana paké? Ha, watée geuberiman dan geucok konsep Al-Quran, konsep agama sebagai kehidupan. Antar kabilah meupaké, dudoe Allah geutegur. "Inna ja'alnakum syu'uban wa qabaila lita'arafu." Kami jadikan kamu berkelompok-kelompok yang berbeda dan bersuku-suku yang berbeda untuk ta'arafu, saling kenal, saling harmonis, saling berteman, saling menyatu. Karena geutanyoe barô na fahla membangun persatuan apabila na perbedaan. Sehingga hana cok berbeda status nyoe untuk meupaké. Jak tajak meusyara, jak tajak meusaboh. Geutanyoe berbeda. Sabab pajan barô berhasil beruntung di saat yang berbeda menyatu. Nyoe kan? Han mungkin menghasilkan sesuatu meunyoe han ék tasatukan yang berbeda. Ci ureuëng agam meukawen ngon ureuëng agam, na aneuk. Nyoe peue tameukawen ngon ureuëng inong, tapi keudroe-droe di mantong tameukawen. Nyan insya Allah hana aneuk, han jeuet geumumé ureuëng agam. Ureueng inong meunan cit, peue tameukawen ngon ureueng agam, pih keudroe-droe meunan tameukawen. Nyan pih hana aneuk miet. Soh donya nyoe dudoe. Teupeugét beda mangat na aneuk. Ya kan? Ha, maka untuk penyatu yang berbeda peureulèe proses. Peue nyang menyatukan tanyoe uroe nyoe? Agama. Bèk gadoh takalon perbedaan. Ha, buet agama nyoe, watèe agama tanyoe menyatu. Beda ubé beda, tapi agama meusaboh. Nyang bèk meunoe, karena ureueng inong meuagama han geuikot lé ureueng agam. Watèe geupeugah agama lé ureueng agam pun taikot, na saban geutanyoe nyan. Ka na saban bak han geuikot ureueng agam. Jadi ureueng inong tu han geubeuet bak ureueng agam, saban-saban dua. Oleh nyan dudoe lé han saban ureueng, han saban nan pih, meusalah cit. Jadi han geuikot jih, nan hana sama ngon droe ku. Si jih Saleh, droe ku Muhammad. Tanyoe nyoe teubeuet, payah tabeuet bak saban-saban nan. Bak tameusaboh beusaban nan. Oleh nyan taeu lom hana saban gampông. Jih bak gampông jih. Nyoe bak gampông nyoe. Bah beda gampông, ka han tem kompak. Lé nyang ka beda lorong. Meunyoe nyan tajeuet keu alasan tanyoe, pajan tameusaboh untuk agama teuh? Sabe-sabe na beda. Nyoe nyan alasan. Ha. Maka uroe nyoe, program TKD nyoe bèk lihat perbedaan. Siapapun dia, apapun statusnya, apapun latar belakangnya, ayo sama-sama masuk syurga. Bèk gadoh alasan bangai sabe-sabe. Iran pakah nan tamong syurga, hana kubeuet jameun. Pakah nan neubeuet, han kutem. Pakah han kutem, ureueng seumeubeuet beda. Ka tamong nuraka gara-gara nyan. Pane jeuet meunan. Ha. Uroe nyoe tanyoe beutateupeue. Tanyoe nyang na aneuk nyoe, hase ngon sidroe ureueng geupeupah aneuk i rumoh tok. Jih na ngon iba. Imeungon ngon aneuk ureueng laén. Meunyoe aneuk ureueng laén hana soe peurbaiki brok jih, nyan brok nyan itamong lam rumoh tanyoe lewat pergaulan aneuk. Maka, hanjeuet tajak kheun, "Droeneuh urôh aneuk droeneuh, bèk na urôh aneuk lôn." Jeuet. Meunyoe aneuk droen hana imeungon ngon aneuk lôn. Tapi aneuk lôn imeungon ngon aneuk droen, meunyoe brok aneuk droen, brok na aneuk lôn. Watèe brok, brok itamong lam rumoh karena pergaulan. Maka, rumoh tangga gagal meunyoe berada dalam lingkungan yang salah. Tanyoe rumoh gèt, apa gèt? Ya kan? Ididik, tadidik inai rumoh habéh gèt tadidik, tajaga. Aneuk tanyoe lheueh nyan iteubiet nyang meungon-ngon droe. Watèe rumoh gèt, keudeh sopan, lumpur, keudeh bèrèh jih. Dudoe-dudoe ka keunong narkoba. Kuliah peurunoe ka ngon i pergaulan lingkungan. I rumoh gèt keudeh sopan. Ka teutreh-treh ka ipeuplueng aneuk dara lé agam laén. Dan tateupeue uroe nyoe. Ka ipeuplueng. Pakon? Ngon pertemanan. Hai taeu i rumoh keudroe, iéh keudroe lam kama. Iéh lam kama. Tapi meungon meuteupeu donya. Hai bak ngon jaroe nyang ureueng. Ngon jaroe, bak jaroe nyan numpu na inan. Peue nyang na i donya, i langèt na inan. Nyo kan? I ureueng cit neuk peujodoh i dara ngon lakoe nyang paleng paih beubahgia udép. Dudoe ka ipeuplueng. Soe peuplueng? Nyoe tukang bi bu ikon. Tapi ureueng tanyong-tanyong, "Sudah makan?" Nyang bi bu ma ngon yah i. Hai deungoe lé ureuëng bibui, leubeh diikuti ureuëng tanyong-tanyong, "Sudah makan?" Nyang peugöt kama, bloe kasô, bloe bantai, teumpat éh, mang ayah. Hai deungoe lé tukang bloe kasô nyan, peugöt kama. Nyang ideungoe ureuëng nyang tanyong-tanyong, "Sudah bangun?" Ya, "Sudah bangun, Dek? Sudah tidur, Dek?" Ha, kok göt akai abang nyan perhatian that. Ureuëng bibui hana göt akai. Ya kan? Ladôm na peupeurumoh ipeuplueng lé agam laén. Nyang ibu lakoe, nyang jak u blang lakoe. Watée hana masa, hana péng, geupeugah bak lakoe. Dudoe geupeugah, "Pane na göt lakoe, ya, hana perhatian sagai." Peue pajan teumé perhatian lam blang teubi-teubi deh. Dudoe trok agam laén, ditanyong, "Gimana, Dek?" "Gimana kabarnya? Sudah bangun, sudah tidur, sudah mandi?" Nyang manoe kama manoe, kama manoe peugah lakoe. Dudoe pakon göt that akai abang nyan perhatian that. Bak tanyong-tanyong, nyang ureuëng meureuôh-reuôh gaék u hana perhatian. Geupo rumoh, leupah meuteureu. Ya kan? Tapi meunyoe na iman, na akhlak, terhalang ada. Ha. Ya kan? Maka geupeugah tu lam ayat ini, "Wa'tasimu bihablillahi jami'an wa la tafarraqu. Wadhkuru ni'matallahi 'alaikum iz kuntum a'da'an fa allafa baina qulubikum fa asbahtum bi ni'matihi ikhwana." Bak ayat nyan peugah, "Wazkuru ni'matallahi 'alaikum iz kuntum a'da'an." Ingat nikmat Allah yang sangat besar kepadamu. Saat kamu saling bermusuhan, berkonflik, tidak harmonis, tidak menyatu, fa asbahtum bi ni'matihi ikhwana. Maka jadilah kamu dengan nikmatnya Allah bersaudara harmonis. Dengan apa? Bi ni'matihi. Ibnu Abbas geutafsir, peue makna nikmat? Itulah iman yang menghasilkan akhlak. Pajan manusia harmonis menyatu, bersaudara, apabila na modal akhlak dan iman. Meunyoe ka berfungsi iman dan akhlak, hinan terjadilah harmonis. Kejahilan sumber perpecahan. Sulit dan malah hampir mustahil untuk kompak manusia. Maka masa Nabi, kesatuan terjadi di saat mampu perbedaan-perbedaan status pribadi dan sosial hana membuat hilangnya persatuan, tapi melihat kita menyatu bi ni'matihi, bihablillah, yaitu agama. Nah, maka lam hal nyan, di depan mata tanyoe, kegagalan agama di langkah paling awal. Karena untuk manusia na agama mulai lé tersampai ilmé nyang fardhu ain, nyang hanjeuet han. Han mungken ureuëng meuagama meunyoe hana ilmé. Ci pareksa siat aneuëk tanyoe nyang na lam gampông-gampông dan masyarakat, padub persen nyang ka trok agama, ilmé agama minimal? Padub persen? Han tajeuet kheun trok 50%. Pakiban naseb? Pasti hana siap maté. Lheueh hana siap maté, udeb pih hana siap. Dua ada tanya tu, kiban lé, puah ba. Ya, seulama udeb droe kiban. Irok mulai manyak guna tu ngoronyo tu sah betul-betul. Ha, that susah. Kiban na mangat udeb pane na leupah pih. Man kiban mat dah maté keudeh, han kutijeuet di. Udeb susah, maté han tatijeuet. Han teutreh tu. Ya kan? Udeb menderita. Beuban. Maté pih hana jeuet. Udeb paleng bahagia manusia apabila siap hidup, siap mati. Udeb pih siap, maté pih siap, nyan tanyoe bahagia. Nah, untuk menyampaikan ata nyan, nyoe perlu langkah-langkah. Uroe nyoe ramé that, han tem jak keudroe gohlom nyang mita iéleumé, nyang mita agama. Ramé. Nyang jijangkau lé dayah padum persen? Nyang jijangkau lé majlis taklim padum persen? Nyang jijangkau lé mimbar khutbah padum persen? Nyang jilangkau dayah, ya, jak beuet-beuet. Nyang teujangkau majlis taklim, nyang ka jak beuet-beuet jajah majlis taklim. Nyang teujangkau ngon khutbah Jumat, ya, ureueng-ureueng jak bak Jumat. Nyang hana jak ngon jak soe le. Nyoe tanyong, meuseujid Peureulak Timu nyoe na peunoh lampôh seumeujid tiep uroe Jumat? Lampôh bèk seumeujid, lampôh. Meunyoe ureueng nyang ka balek, nyang ka itamong daftar bak DPT meuseujid. Nyo kan? Padum droe na cit data nyang taslim seumeujid nyoe. Meunyoe habéh geujak mandum, nyan ureueng inong teuka hana sie na uroe Jumat. Kon seumeujid hana lôt teungku. Lampôh-lampôh seumeujid hana lôt. Nyan bèk ilèe keu seumayang Jumat. Nyan ta-eu rot seumayang Jumat. Bèk tapike keu seumayang suboh. Ilôn mamban nyoe gagah. Lôn jak keudéh Aceh Barat, Meulaboh na peungajian muda. Paih beudôh, lôn beudôh lewat teungoh malai Banda Aceh. Paih suboh trok daerah kawasan nyan. Piôh lah bak seumeujid binéh jalan. Sumi ubé raya meureutek. Hah? Oh, la ilaha illallah, la ilaha illallah. Oh, mah inoe tadong dah seumayang. Bah lôn seumayang lôn kalon tu. Ureueng waroe. Ya. Sadub jumlah imum ngon jamaah. Jumlah imum sidroe, jumlah jamaah pih sidroe. Man kan dua droe ureueng, miet dua boh. Ya, miet dua boh beureutek. Tahu lom. Nyoe peue na masalah itu menjadi. Pakon jamaah hana leubeh dari jumlah teungku imum? Lheueh nyan miet pakon mandua boh geumat mandua. Ureueng laén ho. Nyoe pasti salah satu jih hana udeb dakwah keu makhluk-makhluk laén. Maka Nabi lam saboh hadis geupeugah, "Kun aliman, au muta'alliman, au mustami'an, au muhibban, fala takun khamisan fatahlik." Semestinya kamu itu jadi orang alim. Atau kalau tidak jadi orang alim, orang yang mencari alim. Status tanyoe sedang mencari ilmu untuk alim. Itu sudah bagus. Kalaupun kamu tidak mencari alim, orang mencari alim, orang yang mau mendengar. Watée geubahas, geupeugah, geusampaikan kebaikan-kebaikan yang beruntung untuk dunia dan akhirat, mau dengar. Oi, tanyoe pih hana teumpat tadeungoe. Muhibban, orang yang suka kepada kebaikan, ilmu kepada kebaikan, beu ureueng galak. Nyang bék keulompok nyang keulimong. Malém pih kon, mita malém pih hana, tukang deungoe pih kon, galak pih tan. Fatahlik binasa. Ci eu keulieng dari droe teuh. Limong boh keulompok nyoe nyang paleng ramé nyang toh. Ureuëng jak beuet pane na malem mandum. Ha. Nyan nyang paleng niet. Nyang dua nyang paleng niet, ureuëng mita malem. Lhée nyang paleng niet, nomor keulhée, ureuëng tem deungoe. Hai ka ramé bacut teuk. Ha, oleh nyan ureuëng galak, tapi nyan sabe halangan, galak-galak keu agama, tapi hana trok keu. Halangan sabe-sabe keu nyan. Ha. Nyang paleng le, nyang keulima, malem kon. Ya. Ha, malem pih teuh, ya. Mita malem pih hana. Jak tem deungoe pih han. Galak pih tan. That-that jang kon hana galak. Nyoe nyang geutham lé Nabi. Pakon nyoe nyang paleng le. Nabi berhasil geupaleng makhluk nyang paleng niet, yaitu keulompok geulimong nyoe. Watée geumulai, watée bak ujong jeuet keu makhluk paleng niet. Seluruh jazirah Arab dudoe tamong Islam watée dudoe. Peungaruhi donya. Karena keberhasilan dakwah. Pakon dakwah Nabi berhasil, Nabi na strategi dakwah. Nabi watée geudakwah, geudakwah agama nyoe, beda ureuëng beda cara dakwah. Meunyoe Nabi iéleumé lewat nubuah, hana tingkatan iéleumé nyang leubeh nibak jalur nubuah. Carông dumpeue, sempurna carông. Tapi han mungken ureuëng-ureuëng Badui, Arab, geujak peugah iéleumé meudalam that keu ureuëng nyan. Mumang watée geudeungoe. Peue nyang geuteupeue Nabi geujak peugah ju bak ureuëng nyan. Nyang keu lheueh buet lheueh sigoe geudeungoe lé, nyan han geudeungoe lé. Pakon han deungoe lé, hana kuteupeue. Alé peue geupeugah. Geupeusé lagée ureuëng hana jeuet basa Arab, hana jeuet kitab, tabaca kitab keu ureuëng nyan. Tatakek kitab, tabaju baca bari kitab, nyan sigoe sagai geujak lé, han lé. Sehingga na ureuëng Badui geutamong Islam, teutarik keu Nabi kon kareuna geubahas iéleumé bak ureuëng nyan. Iban di ban trok rumoh Nabi, peue nyang geudeungoe-deungoe nyoe ka trok Nabi di nanggroe Mekah. Ideh lam gunong, rabe-rabe unta keudroe. Geuniak saweue nyoe, kadang geudeungoe-deungoe. Trok bak Nabi keudeh ka meujamé. Geulayan lé Nabi, leupah gét geupeumulia. Geubi makanan, geulayan, kok hantom geurasa lagée nyan ureuëng peumulia geuh nyan. Nyang na i gampông, ipeufép-peufép geuh, teunak-teunak geuh ideh ka. Reubuyup cuma nyoe meureumpok keumuliaan leupah brat. Lalang tuleueng geumangat. Hai ureuëng até ihormati, peumulia, ilayani, ka leupie até geuh. Geuh sikap Nabi makhluk yang terbaik. Cara melayani, berinteraksi, berkomunikasi, geupeumulia. Hana peugah-peugah bah iéleumé, peue tapeugah meudoh deungoe. Dudoe woe ju gampông deh. Lagée nyan na ureuëng nyang teumalo bak gobnyan, bak tapike bangai, bak tapike hana ureuëng teumalo gobnyan, peue nyang gobnyan peugah ideungoe deh. Sabe-sabe keudroe-droe deh. Meusti jak peugah lé soe laén hana ideungoe, tapi meunyoe gobnyan peugah ideungoe kan? Yo kan? Sabab hana mungken ngon ureuëng laén nyang berbeda. Dudoe geuwoe ju keudeh gampông. Sidroe ka kutamong Islam. Hana kuteumé ureuëng leubeh gét bak Muhammad. Ikah hong keuh, kiban pakat tatamong. Ma watée gobnyan peugah ngon cocok. Oh, nyoe kah katamong, ikah kutamong ni. Si kai wei tamong wala endung gara-gara ureuëng nyan. Nyoe ureuëng buet ureuëng malém. Pane berhasil ureuëng jih geudakwah ni Nabi geupeungaruhi. Komunikasi gét, sopan. Nyoe tengok até tapeugah bah agama, habéh sakét até ureuëng tu. Tapeugah bah agama, macam apa lé, itu nak geutanyoe. Ya kan? Karena cara anda tu. Maka lam agama pakon keu makmum nyang kon mahsurin han geubi baca ayat-ayat panyang. Jeuet baca teungku imum ayat panyang-panyang keu ureuëng ka geuturi, makmum ka meusoe, siap-siap nyang ayat panyang, hana masalah geuh. Nyoe keu ureuëng meugeuseumayang beu-o geuh. Tabaca ayat panyang, lheueh nyan geudam laju, hana jan lé ka seumayang nyoe lagée nyoe. Paja teuh, keu teuh. Nyoe kan? Di teungku imum hana geupeuduli soe makmum likot nyan. Geupike keu saban gét droe keu mandum. Geupeuduek aju ayat panyang. I ureuëng jéh i eungkot i bak bideh bak honda ka geuba. Nyoe ka iteunak i rumoh ku untuk tilak bongkot keu teungku imum ayat panyang. Agak deh pikiran rumoh. Panyang ku cungok keu seumayang. Nyoe kan? Ladôm na ureuëng geuteubiet dari rumoh. Iwasiet deh rumoh, "Abui, nyoe sirah na lé. Campli sika baroe hana. Bawang sika ka 3 minggu tantom na." Nyoe neuteubiet, eunteuk neupuwoe campli, sirah, bawang, eungkot, breueh, macam-macam wasiet. Geuteubiet rumoh meusaboh wasiet hana, dan hana. Jangankan keu breueh, meukeusirah nampat lom. Tameuhôi lé geutanyoe ureuëng nyan, "Teungku, jak keunoe lé. Nyoe fadilah seumayang duha jai that." Ya, lagée nyoe, neudeungoe, neubeuet ilée. Iga nyan wasiet lam ulée. Ideh rumoh bunoe wasiet hana meupat lom. Geuteumé deungoe. Kon han kudeungoe, Teungku, beutôi, Teungku, seumayang duha gét that nyoe. Teuma han kujeuet woe rumoh. Soe na ureuëng nyang bantu siat mangat tabeuet? Meuhan ka keuh lakée idin lé. Ha. Maka Nabi, sosial Nabi, geupeurunoe keu umat, meunyoe na sesuatu mantong bak jaroe geuh, han geuwoe lé rumoh, nyoe gohlom geujak ba bak ureuëng nyang beurhajat. Wajar jadi sebab sukses dakwah Nabi. Ha. Kalau mau mereka jadi orang baik, sentuh dulu dengan bermacam kebaikan. Ka hana kebaikan ngon harta, kebaikan ngon sikap. Maka Nabi neupeurunoe, "Tabassumuka fi wajhi akhika sadaqah." Senyummu di depan saudaramu itu sedekah. Tanyoe péng hana sapeue tan. Man khém hana. Ya, senyum beutôi. Inoe ku meunyoe lakée péng si meukeurok tan. Cuman ka keusenyum-senyum dah. Ya kan? Orang lain kan bahagia. Tatakalon ureuëng takhém-khém kan seunang até dia kan? Ya kan? Nyoe ta-eu ureuëng muka lagée boh kruet, na mangat até teuh. Ya kan? Boci ron nyang kana-kana peurumoh, ban woe peurumoh boh kruet tateumé. Nyang kiban nyum peurasaan teuh. Nyang paih ka mitéh-mitéh tamé-tamé tasipak. Ya kan? Teungoh hék lagée nyoe boh kruet ijok keu geutanyoe. Hai walaupun tatanyong bak peurumoh na alasan. Salah droe, paham boh kruet geutanyoe. Salah geuh nyan. Hai ka nyoe ka alasan, tapi até ka hana mangat kan? Ha. Tapi, ngon nyan buatlah suasana menyenangkan hati. Keupeue teupéng meunyoe até sakét? Lagée ureuëng peugah, inoe peue nyang biasa kheun, bulukat teubli jai kheun. Ya. Geujok-geujok aju, tapi geubli ateueh geutanyoe. Na mangat tapajoh bulukat, eh? Hana mangat, ti. Hana mangat peurasaan. Ha. Maka inoe keu akhlak nyang paling penting. Ha. Maka nyoe makhluk-makhluk kleuet nyoe ka tapeuleumah carông droe teuh bak jih. Peuleumah geuh mantong. Dudoe baru tapeucarông. Jangan sakiti mereka. Nyang i Banda Aceh, Kecamatan Baiturrahman. Peugöt TKD aneuk muda. Meusapai ka cét-cét ôk ngai seungeunoe kana. Nyan tika uroe beungoh, ilawan jih. Ha, deungon pola awak nyoe nyang ahli, jadi ka uroe seupôt, ka irô ie mata. Barô meungalu, lôn hana soe peureumeun dari jameun kon. Ureuëng chik lôn hana geupeureumeun lôn. Lingkungan geuceula-ceula lôn. Hamé geu-eu lôn, maka ilôn hana cara laén. Meusapat bèk keudroe-droe. Rupanya, kalau mereka dirangkul, disentuh dengan kebaikan, mereka bisa. Maka, nyoe nyang kleuet-kleuet nyoe na, ini saboh keulompok jih. Ci peuseuiet ladôm, nyoe nyang kleuet-kleuet jih seuiet keudroe. Nyoe peutreun gajah keunoe gampông hase ngon ureueng nunggu. Payah peugantoe gajah peugantoe jih. Watèe ieu ngon ikai treun, ya jih itai treun. Ci tran bu ureueng. Nyoe ureueng-ureueng itran lam udeueng deh. Hase. Maka tingkat langkah pertama yang khamisan ini jadi muhibban dulu, orang yang senang, suka dulu. Han mungken ureueng tapeumalém ilèe mandum, tapeugalak keu ileumèe lé. Ka galak ilèe ka jeuet. Akhirnya dudoe jih akan mencari, buat dia sadar dulu. Ha. Nyoe persoalan nyoe, nyoe peureulèe lakukan, tangani, tangani bersama, kewajiban bersama. Peureulak Timu ci duek siat tokoh-tokoh inoe, Peureulak Timu kiban tabi solusi keu generasi aneuk geutanyoe. Tapeurunoe jih sehingga walai deuh tapeurunoe singoh itu'oh peulaku keu adoe-adoe jih. Nyoe nyang inti persoalan. Cuman Huda uroe nyoe memberi wacana supaya tanyoe tatu'oh bi solusi keu aneuk muda. Ha. Kiban konsep jih. Bèk gadoh takeuluh. Nyoe ureueng meungeuluh jai susah that aneuk muda kamoe batat-batat that. Susah that sapeue hai deungoe. Jak peugah-peugah susah nyan meurangkasoe jeuet. Lagèe ureueng sakét gadoh peugah-peugah sakét. Ureueng jih sakét, ureueng jih sakét. Hai meupeugah-peugah ureueng sakét, peue susah teuh. Peue ubat na? Tangani na cara. Ha. Blang nyan han masak ngon tameungeuluh kok jai naleueng, kok jai naleueng, itimoh siuroe siha-ha, itimoh pulo meusé ujeuen. Man masak tanoh ngon tameungeuluh nyan. Kiban cit treun laju jak ceumacah deh. Makin ramé ureueng tem ceumacah, makin siat ka lheueh. Ya kan? Ha. Cara detail jih teuh ka teudidik ureueng nyoe. Tapeugöt TOT menjadi trainer. Nyan na 80 droe tadidik jeuet keu trainer, limong droe jeuet, ka jeuet thi. Han jeuet mandum thi. Memang jih meunan thi jih. Nyoe nyang kuda pacu, nyoe tapeugöt kuda pacu harus na bibit kuda pacu jih. Meunyoe hana bibit kuda pacu, adak tapeupacu teutap han meunang jih teuh. Ya kan? Nyoe kuda pacu jih, hana jak peureumeun jih, hana teuhalang ngon masalah jih. Teutap jih fokus geuh mata kuda. Ijih mita ukeue sabe-sabe, hana idong-dong. Tapi nyang kon model kuda pacu, nyan tapeumeunang han meunang jih. Ha, jameun kan teuh kuda pacu ideh, ideh kan jameun ideh nyoe keu kuda pacu, peugah pacuan kuda, itagingoe jameun ya. Teuh nyang tuha-tuha ka tateupeue. Ha, cerita lah pacuan kuda ideh. Jadi nyang kuda, ramé kuda meunang sabe-sabe. Meunang jiteugai plueng. Ha, sabe jih lumboi dua. Nyang kuda saboh teuk sabe lumboi sa. Ha. Dudoe geu-eu jih. Pakon keu jeuet ha, nyang kuda lumboi lhèe, lumboi dua han meurumpok. Hai tem meurumpok. Geu-eu teuk rupa jih lam kawan kuda nyan na kuda inong saboh. Ha, na kuda inong. Ijih hai tem meunang ngon kuda inong. Pakon, ijih asai na kuda inong teutap hai lewat. Keuneuk pot saja jih peujuangan. Hai, likot sia-sia jih. Terhalang jih ngon kuda inong. Man kuda lumboi sa jih, jih hana terhalang jih. Kuda inong, kuda inong jih na peureumeun teutap ikat igoe. Dudoe teuh pinah kuda inong nyan, lheueh keu jih lumboi sa. Hana jeuet keuhalangan lé. Teuga-teuga plueng, tapi kana jih na terhalang. Ngon ata nyan gagal jih. Ya kan? Ha, ya, dudoe. Dudoe dah ureueng peugah geudidik guda inong nyang paleng teuga iplueng. Geuteupeue akai guda laén meudeh. Dudoe sukses geuh. Nyang beureukan geupeue guda agam sabe-sabe. Hai teuh meunang-meunang. Teuh geu nyoe guda hase nyoe. Baru tapeutalo jih beuna guda inong. Meugeupuasoe teuh guda inong. Habéh guda agam talo mandum likot guda inong. Jiji plu beda guda agam, lewat baik ui keu inong. Keuneuk pok ju sagai. Ya ka, lewat lé. Ya, ngat ya. Lalu ngat ya. Meunan sineuk tetap pergerakan tu macam halangan tu. Terhalang nyan. Watèe tapakat, rapat kiban, pakat Teungku, pakat. Cocok, cocok. Pajan tapeubuet, ya tapeubuet nyoe keu nyoe. Jeuet. Pajan, nyoe uroe Sabtu tameuli. Hai. Lheueh nyan langsung ju telepon. Nyoe karab uroe Sabtu Teungku, lôn tuan halangan Teungku. Ha, si. Ha. Teungku jih halangan si. Kiban meunang prang geutanyoe pasukan mandum berhalangan. Man teuh nyoe beuna pasukan nyang hana halangan. Hana terhalang jih. Beuna manusia-manusia penembus petir. Bèk rudok pih halangan nyan. Pakon hana trok Teungku? Ya Teungku ujeuen. Pakon ya lôn kalon ya lingèt rudok. Man na jadi ujeuen hana. Man pakai roh hasé neujak rudok. Pulang ujeuen. Baru berhasil jih manusia nyang hana halangan. Masa sahabat, na sidroe sahabat, geuhnyan si ubeut geuh, na lôn ka tuwoe lôn, nyang geucerita di dalam Rijal Haular Rasul. Terkenal geuhnyan cit. Geuhnyan ureueng ubeut, aki-aki geuh ubeut. Jadi, bak siuroe ikot prang bersama Rasulullah. Ikotlah rombongan prang bersama Rasulullah di musim panas. Geuhnyan pakai keledai. Keledai. Jadi, watèe beurangkat prang keledai geuhnyan han item jak. Geuparoh lé. Ijak lé bacut, idong lé lom. Sehingga rombongan laén ka lewat laju hana meuhôi, geuhnyan ka tinggai ngon keledai nyan. Dudoe geuparoh-paroh keledai, iéh keledai doh. Kon ijak, iéh lé keledai. Dudoe. Peue geucok keusimpulan? Nyoe hasé keledai, geukubah keledai-keledai nyan, geucok ambong barang, geugulam lam tanoh, lam tanoh su'um geuplueng. Tinggai likot. Geuplueng lam tanoh su'um, geupicrok rombongan Rasulullah. Pakon geuplueng-plueng, hanjeuet jak, hanjeuet treb tanoh su'um. Anoe su'um that tutong, payah geucén-cén. Boh meunyoe geutanyoe nyang iéh keledai nyan, ka leubeh paih. Tinggai alasan laju. Pakon hana hadir, lôn tuan halangan Rasulullah. Pakon keledai iéh. Soe ék mé barang iéh ateueh rueng keledai. Man kon wajar lôn hana lôn ikot. Tapi ureueng nyan na alasan. Hana geupeugah alasan kan? Pakon meunang umat Islam watèe awai? Hana le manusia beralasan. Nyan jak peugah halangan hasé sulet nyan. Nyang beutôi, neupeugah aju hana neuanggap penting. Nyan jujur. Nyoe tapeugah gadé-gadé, tamé, tabi ileumèe, tajak ureueng nyoe ikhlas teuh pahala. Dan nyoe kewajiban tanyoe bersama. Meunyoe nyan taanggap penting, hana istilah halangan. Karena nyoe leubeh penting péng 100 ribèe, leubeh penting keumpeuet. Ha, jeuet keu halangan ju. Halangan untuk tapeubuet keubaikan. Nyoe-nyoe gampang asai na ureueng tem. Na ureueng nyang hana beurhalangan, nyan insya Allah sukses. Ci peusapat siat ureueng-ureueng nyan. Ha. Ci peusapat siat tokoh-tokoh. Ha, tokoh-tokoh ilèe peujak dah seumiké keu generasi aneuk tanyoe keu depan. Bahas, pakon mendesak nyoe harus talakukan, sampaikan. Pakon nyoe penting dan terpenting, sampaikan. Ci peusapat sigoe ureuëng nyang tem. Hana peue ramé, meunyoe na ureuëng ikeue nyang tem 10 droe bèrèh meusaboh keucamatan. Nyang komentar-komentar jih sina jih. Jadi kau komentar, lumpur nyang komentar, nyang komentar-komentar keu buet gob sagai nyang keudroe saboh dah buet. Peue-peue nyang gob peubuet salah mandum agaknya. Nyoe jameun na ureuëng pula campli intensif. Pula campli intensif, telepon-phon keunan. Nyan gobnyan komentar-komentar sagai. Pokok jih ureuëng keuneuk pula bèk jadi. Peue peulimot-peulimot tanoh. Itanyoe ka raya teuh tapajoh campli hana payah peulimot. Ha, beutôi bah, patah seumangat gob. Mandudoe singoh teuh geu-eu gob ipanen hana piôh-piôh. Paih geumulai gobnyan, paih watèe keunong peunyakét. Sabé nyoe teulambat weh. Watèe na momen, tapeusalah. Watèe abôh momen, baru tameulai. Nyan kan persis lagèe ureuëng ék peujuangan, gob teungoh pike cara itreng nyang baru geuék. Yo, ilo ka teulah ku ék, kiban cara tatreun. Itu wong teuh, nyan keuh pike kiban taék. Bang ék keudeh ureuëng ka itreun. Ka teulat. Maka Jepang pakon maju. Jadi na aneuk murid lôn, sidroe watèe beuet i Mudi, geumeukawen ngon keuturonan Jepang nyang na di Aceh. Watèe nyan kheun, nyang keuturonan Jepang, peusapat i meuhôi keudeh u Jepang. Jadi jak teuh ka na meukawen ngon keuturonan Jepang, jak teuh Jepang. Hai ureuëng tanyoe trok keudeh. Trok keudeh keureuja bak saboh perusahaan. Dudoe paih uroe siuroe nyan ujeuen raya that, dudoe. Bak geu-eu ujeuen raya that geulanteue keuretam-keuretom. Geucok ija limot, geulimot ju. Hana geujak keureuja. Teungoh geuék-ék, trok ju moto ambulan. Ka ang-ing su moto ambulan trok u rumoh. Jak tanya, jak cok nyan. Mai tanya keupeue na cok lôn keuh? Hai ka sakét keuh? Hana sakét keuh ilôn. Meunyoe hana sakét, pakon hana gajak keureuja? Ujeuen keuh, ma na payong. Sabab ideh budaya awaknyan, meunyoe ka hana trok bak teumpat keureuja, nyan tanda ka sakét brat. Nyan ka pasti ka sakét, ka jeuet mé ambulan laju. Meunyoe ujeuen-ujeuen hana halangan awaknyan, ujeuen na payong. Bulut pun lagèe kaméng tanyoe ka jeuet keunong ié. Trok ié. Rupa jih awak geutanyoe ngon nyan ka jeuet keu halangan. Geujeuet han maju-maju bansa tanyoe. Jai tahalangan. Ujeuen pih halangan, reudôk pih halangan, preue pih halangan, pulo ujeuen brat. Ya, até dah uboh teupeu nyang meunan-meunan nyoe. Na pasukan lam geulanteue trok. Geulanteue, geulanteue ju, jak, jak ju. Ya, bèk oi komentar lé gob, han lé roh ku ka ikun, ikun. Ha. Pai keu man padai keu nam tipèk hana, maka ikun, han kujeuet lé. Ya, hati meunan. Pasukan berhalangan mandum. Pajan-pajan meunang nyang meunan, pajan hasé meunan. Nyoe pasti na komentar-komentar. Pulo ukeue na politik. Berarti tapeusapat-sapat ureueng nyoe nyan na nyang ya ureueng laén. Nyan bukan geucok keu nyan mandum hana lé geutanyoe, hana lé. Hana kajak ju keunoe, hana peue-peue nyang kajak ju barang gaho keu ho ya waro keu. Ureueng nyang beureukeung jak u blang, jak u blang aju. Ikot keudeh-keudeh, keudeh-keudeh aju, lé jak u blang ju lom. Yang penting, di mana pun anda berada, anda sudah jadi orang yang baik. Ureueng nyang sukses dunia akhirat. Beureukeue jeuet. Meunyoe bertebaran manusia-manusia cerdas dan baik di mana-mana, di situlah awal dari perkembangan kebaikan. Tapi meunyoe terbiarkan terlantar nyan, ruang kosong nyang terlantar, nyan mandum jeuet keu uteuen. Nyang jeuet keu rumoh nyan, kayèe keu rumoh, nyang jeuet keu mari nyan, kayèe deh lam uteuen. Tapi setelah disentuh, nah, jadi perabot yang indah, lé disentuh. Trok bak broh, kayèe potong-potong nyan dipeugöt ketika ekspor. Broh bermanfaat, dari broh icok bermanfaat karena na sentuhan. Tapi meunyoe hana sentuhan, nyang kon broh jeuet keu broh beuh. Manusia lagée nyan di, meunyoe hana soe bina, hana soe kelola, hana soe peureumeun, jadi sampah, ndak fungsi, malah mengotori. Manusia meunyoe hana berfungsi, malah jeuet keu masalah. Meudeh watée na jih, ramé ureuëng, dumpeue jih tapeubuet, nyoe kon. Peue-peue nyang na reuloh gara-gara jih. Kenapa? Ndak berhasil dididik. Ini penting hadirkan agama. "Innama bu'istu liutammima makarimal akhlak." Nyan peugah Nabi. Hanya saja lôn utus lé Allah untuk persempurna akhlak, menjadi manusia yang baik. Meunyoe manusia yang baik, maka semuanya akan jadi baik. Karena buruk dan baik hasil tangan-tangan dan perilaku manusia. Zaharal fasadu fil barri wal bahri bima kasabat aidin nas. Ha. Kehancuran, kerusakan di laut, di bumoe, semua oleh tangan-tangan manusia. Uteuen gadôh nyan. Karena manusia hana akhlak. Banjir, erosi. Kan buet ureuëng uteuen. Kan buet mawah nyang habéh uteuen. Tapi orang-orang tidak baik, walaupun dia cerdas. Gundul uteuen, habéh rusak ngon tambang mandum. Itu bukan karena tangan-tangan orang utan, tapi karena tanda tangan orang cerdas, tapi tidak baik. Maka meunyoe ureuëng hana gét, bék peucarông. Bahaya. Mawah nyan ureuëng uteuen nyan, hana carông jih, tapi hana bahaya. Sabab hana carông jih. Bui na brôk akai. Peue hana brôk, ureuëng-ureuëng brôk akai takheun lagée bui. Ya kan? Tapi hana bahaya brôk akai bui, karena jih hana carông. Maka Nabi geupeutreun keunoe donya nyang paleng penting peugét ureuëng. Boh ureuëng carông, boh ureuëng hana carông, beujeuet keu ureuëng gét. Keupeue ureuëng carông pih brôk akai, leupah bahaya. Boh ureuëng carông lagée bui ngon bui sendiri, soe bahaya? Soe bahaya? Bui bit-bit ngon ureuëng lagée bui, soe bahaya? Pakon bahaya ureuëng lagée bui ngon bui bit-bit? Karena bui bit-bit bangai jih. Meunyoe gét tapeugah-peugah, hai toh lewat lé jih, hai toh peugah tang jih. Meunyoe tatembok, hai toh peugah renyoi jih. Tapi meunyoe ureuëng lagée bui, ngon peue dan alang. Ya kan? Ya, keureun agama nyoe ureuëng beulagée ureuëng, bék lagée bui. Ya kan? Hai, peugah lam Quran, "Ulaika kal an'am," peugah. Akai na hana berfungsi, mata na hana ikalon secara beutôi. Ha, punyueng pih na. Ha, faulaika kal an'am, nyan lagée binatang. Bal hum adal, malah leubeh bak binatang. Bangai binatang, jahé binatang hana bahaya. Tapi meunyoe jahé manusia karena carông, berbahaya. Maka buet TKD nyoe, jadikan semua jadi orang baik. Ureuëng cerdas dipat na, sikula na, macam-macam dum. Tapi yang penting hari ini krisis manusia baik. Perbaiki supaya berfungsi dan bermanfaat. Nyoe kheueh nyang geupeugah lé Nabi, "Khairun nas anfa'uhum linnas." Kon jak peumalém ureuëng. Nyang malém sijatah malém, jak beuet ju keudeh bak malém. Ikah hana geuyue ka beumalém, beugét kheueh. Jok pangkai dasar nyang beugét sagai. Insya Allah beres. Karena peue mantong nyang hana berfungsi, hana bermanfaat, peue geukheun, broh kan? Ya kan? Mari lagak that. Hanjeuet tapakée. Ka hanjeuet tapakée, ka rusak. Nyan ho tadi, keuneuk peuseubab ngon broh. Pakon jih jeuet keu broh, hana fungsi kan? Moto lagak, ka teupok, ka peyot, hana jeuet tapakée lé. Nyan ho tapeusapat? Lam broh. Pakon jih jeuet keu broh, hana fungsi, nyo kan? Manusia nyang hana fungsi malah jeuet keu masalah leubeh bak broh teuh. Nyo kan? Jadi jangan, malah yang sampah itu robah daur dia. Ha, proses dia bermanfaat. Uroe nyoe broh na daur ulang. Daur ulang proses sampah nyoe bermanfaat. Dengan proses. Itulah perlu kecerdasan ini. Manusia juga seperti itu. Seubeuna jih proses nyang talakukan lé geutanyoe nyoe, nyoe nyang peureulée lakukan. Bék yo neuh. Ladôm yo neuh pui geuh nyan. Huda nyan macam warna na i dalam. Meunyoe politik macam na ureuëng i dalam, macam politik, PA pih na, Parnas pih na, dumpeue ata barô pih na, ata awai pih na. Ya kan? Neujak ju barangkaho, asai beugét droe mantong. Ha, jadi tugas proses perbaikan. Kemudian silakan ke mana-mana. Jangan kita pecah kesatuan dengan berbeda status, berbeda profesi. Jangan. Tanyoe krisis uroe nyoe. Umat Islam dua puluh krisis di era demokrasi nyoe. Nyoe peureulée sadar tanyoe mandum. Pertama, ngon pesta demokrasi tanyoe perpecah, gadôh kesatuan umat Islam, mupake gara-gara nyan. Pakon? Hana akhlak. Yang satu suka menyakiti, yang satu lain ndak tahan disakiti. Mampu jeuet, kon peuke? Asai ka musém, asai ka musém nyan, ka musém demokrasi, ka peuke. Pakon hana siap? Hana siap berbeda. Ha, akhé jih ngon demokrasi nyoe jeuet keu ajang maksiat. Bak geumita kursi inoe i donya, meunumpok kursi lam nuraka. He, dudoe ka trok lam nuraka. Hai peubuet droe lam nuraka, kan duek ateueh kursi lam nuraka kok. Gara-gara kumita kursi donya. Mapa ka meunumpok lam nuraka, habéh kupeungeut gob bina. Kheun keu gob, peuhina gob, bina buet dosa menzalimi terjadi. Nyang sayang lom kursi donya hana meunumpok, kursi lam nuraka meunumpok. Mantong droe na meunumpok lam kursi donya, hana inoe nuraka meunumpok droe. Ideh hana meunumpok nyan talo, talo. Mak habéh kupeulaku gob mandum talo sit. Ka keuh hana kursi ideh. Man, ka keuh meunumpok kursi inoe lam nuraka. Kenapa? Ini ada gagal dakwah, gagal agama, hana tersampaikan. Kemungkaran-kemungkaran demokrasi hana soe bi thèe. Asai ka masa nyan mupat, namimah. Hana ileumèe. Ka putôh hubungan syara. Iban si meunang-meunang i keudeh. Soe meunang-meunang aju, selesai-selesai. Bèk, ijih ka selesai, itanyoe hana selesai. Ira pakah na gak-gak dua nyoe, gara-gara 20 thôn ka beulikot, ira ku dawa. Jaweub dawa watèe piléh, watèe piléh nyang dawa. Pajan ka 20 thôn ka beulikot. Mau raya, dah kujak lé bak jih, jih hana jak bak droe, droe hana kujak bak jih lé. Nyan kuluk-kuluk. Man pakai ron, mana pada kursi kon, iroh tim ses. Tim ses sagai. Kursi keu sok keu gob. Meunyoe meunang, na meurumpok iroh, hana seupôt cit. Kai teuka teuma lam nuraka gara-gara peuteung-peuteung gob. Ya kan? Man, datang mata nyang, kiban aneuk tam. Cobalah ajarkan mereka. Jangan hancur kekompakan umat Islam karena demokrasi. Adarrul fitnah aladdin at-tafarruq. Seurayeuk-rayeuk fitnah yang menghancurkan agama gadôh kesatuan umat Islam. Kalau itu menjadi event untuk ajang perpecahan umat Islam, lebih baik tinggalkan. Jangan sampai duniamu jadi malapetaka bagi akhiratmu. Siapkan moral dan akhlak dulu. Watèe geutanyoe ka tamupake han gèt nanggroe nyoe. Oi, peugah program gèt lé ureueng jéh. Ikaleueng lé ureueng nyoe, pakon lawan, lawan. Sabe-sabe lawan. Nyang keutrông uroe nyoe, lagèe keurungkong keunong tujoh di hana meuhompong. Yang pertama. Yang kedua, lewat ajang demokrasi tidak mampu melahirkan pemimpin dan pengurus negeri ini yang baik dan berkapasitas. Siat piléh pemimpin, sabe-sabe lom. Jangankan piléh pemimpin yang ia tu. I gampông mantong han teuh piléh. Salah, padahai ureueng gampông geuturi, tapi geupiléh sabe salah. Lheueh geupiléh, lheueh geupeuék ka geupakat peutreun. Jadi buet gampông kon bangon gampông, peuék keuchik peutreun keuchik, peuék keuchik peutreun. Phon geupike peuék, lheueh geupike peutreun. Hai pakon peutreun, pane na kecewa aku. Pakon kecewa? Watée peugah rapat ureuëng nyan, han deungoe peundapat ho. Tiga peugah rapat bicah dua, peugah rapat keudua bicah peuet, peugah rapat keulhée bicah 12. Limong goe peugah rapat jeuet keu ié ju. Pakon? Hana etika, hana akhlak. Semuanya jadi rusak. Maka Aceh khusus jih han maju karena syariat hana berjalan lagée semesti jih. Ideh watée peugah syariat, cambuk ju keudeh. Teu syariat lé gob sinut saja gob. Pembinaan jih hana. Maka uroe nyoe, nyoe peugét program nyoe, ayo kita bangkit sendiri. Ureuëng Aceh geuneuk peugét, ureuëng Islam geuneuk peugét droe, droe bangkit, bék peuharab bak gob. Bék peusalah-salah gob teubiet. Kok mangat bak peusalah gob. Asai tapeugah na masalah, yang salah selalu orang lain. Nyoe kan? Sabe-sabe, pakon jih keujeuet meunan? Salah ureuëng jih. Tanyong bak ureuëng jih, pakon keujeuet meunan? Salah ureuëng jih. Mandum hana meurasa salah droe, soe keuneuk tapeugét? Ureuëng nyang berakhlak, orang yang selalu merasa dirinya bersalah dan mengevaluasi diri. Tuba liman syaghalat aibuhu an uyubin nas. Alangkah bahagia orang yang sibuk dengan kekurangan dirinya, tidak sibuk dengan kekurangan orang lain. Nyang na uroe nyoe hinoe kheun keudeh, hideh kheun keunoe, peue jih asé dudoe, mamat aku bajée. Ini yang terjadi. Maka itu bagaimana mencari solusi? Ndak ada cara lain. Solusinya ada pada agama. Sayang Muslim ndak tahu Islam. Kenapa ndak tahu? Ndak tersampaikan. Jangankan tersampaikan, mau mendengar juga tidak. Maka buat mereka menjadi pencinta dan pendengar dulu. Ha, maka peureulée langkah-langkah nyoe. Nyoe keuh nyang peureulée. Ideh tapeubuet kon mita gaji. Mita pahala apa? Ha. Teupeutunyok ureuëng laén gara-gara geutanyoe. Nyan lagée pahala geubi keu ureuëng nyan geubi keu geutanyoe. Tanyoe padahai keu nyang seumeubeuet gob, tanyoe pakat-pakat sagai. Ya kan? Hai tayak beuet ya. Pat ureuëng seumeubeuet. Gara-gara tutoe tanyoe, kayak beuet. Soe seumeubeuet ureuëng laén, nyang beuet soe ureuëng laén. Lagée pahala geubi keu ureuëng jih, meunan pahala tanyoe. Man gob peubuet tanyoe meurumpok pahala, hana galak teuh. Hana. Peue hana galak teuh. Nyoe cit peubuet keudroe mandum-mandum hai nunggu. Peue lom tanyoe-tanyoe nyang ka sadar le dosa teuh. Ngon pahala. Meunyoe tabayeue ngon buet droe teupribadi hai lé, payah meuagen mantong. Meuagen. Bubagaih meuagen pula makin tuha makin bubagaih aju. Irau siknyoe le that dosa. Nyoe taibadat, han taduek, taibadat han sép ngon bayeue dosa. Neumeuagen nyoe mantong. Magai pada pakat jak buet ureuëng, pakat seumayang ureuëng, pakat peubuet keubaikan, ya. Tajak bergerak untuk tapeuudeb agama. Gara-gara tutoe tanyoe peubuet gob. Nyan keu ureuëng nyan geubi pahala, keu ureuëng nyang pakat geubi pahala, hana meuweuek pahala ureuëng jih. Tapi saban pahala. Nyoe keuneuk peubuet. Irok pakon ka roh ka, na ka ibadat. Irok leuh ku, leuh sadar ku. Soe peusadar ngon geurakan TKD irok ku sadar ku. Soe roh watée nyan nyang keuh pak keuchik jih yue. Oh, jok pahala pak keuchik. Singoh iron pakon keujeuet tamong iron duek keuchik biasa taduek keuchik kon. Tamong nuraka teuh kok jai dosa tapubuet. Iron pakon tamong syeuruga gara-gara ikei kupuyu TKD. Lheueh maté irok mantong beujalan ata nyan. Meusambong-sambong. Jeuet keu pahala jariah. Uroe nyoe jeuet tapeugah hana peureulée keu pahala, begitu maté sit nyan nyang peureulée, hampeuen hana peureulée lé. Ci sadar mantong ata nyan. Ha. Jadi nyang bék meunoe nyan urusan ureuëng laén. In ahsantum, ahsantum li anfusikum. Semua kebaikan yang kamu lakukan, walaupun kepada siapa saja, itu menjadi kebaikan bagi dirimu. Jadi, nyang tapeubuet gét keu gob, nyang gét kon gob tanyoe. Ya kan? Hai, tapeubuet gét keu gob, nyang gét nyoe gob, tanyoe nyang peubuet. Watée tapakat ureuëng laén tamong syeuruga, nyan tanyoe-tanyoe tamong, bak pakat-pakat ureuëng laén. Bak bantu-bantu ureuëng laén tamong syeuruga, tanyoe-tanyoe lam syeuruga. Pakon iron rot lam syeuruga, pakon bantu-bantu gob. Tamong doro ka ju, ai bantu gob tamong, ka tamong doro ju. Ya kan? Ha, nyang meunan cit. Ha, apa salahnya? Ha, maka hinoe nyoe, meunyoe hinoe, nyoe droeneuh lôn anggab jeuet tokoh-tokoh jih hinoe nyoe. Ka tatrok keunoe tokoh, nyang kleuet-kleuet hana trok keunoe. Ci peusukses siat masyarakat nyoe. Lillahi ta'ala, peuleumah bak Allah mantong. Bèk mita gaji. Nyoe tamita gaji, keu teubuet gaji tan jih pih hana. Tapi meunyoe tamita jih, nyoe, nyoe na kadang. Ha, nyoe hana nyoe na jih. Sabab nyoe tamita akhirat, donya meurumpok keudroe. Tapi nyoe tamita donya, akhirat hana meurumpok. Nyoe tajak u Langsa, han trok u Medan Teungku. Jak u Medan ju, nyoe u Langsa trok. Ha, maka hana rugoe jih. Ilôn idéh gampông, taipeusapat tokoh geuh. Watèe nyan ka trép keu pakat rapat nyoe, kumpul tokoh-tokoh Jeunieb. Ilôn lôn duek keudroe lôn, bai kheun tokoh nyang han jijak-jak. Nyan keu ureueng biasa tak dijeuet. Pakon han dijak-jak? Até lôn eu masyarakat lôn hana deuh meurau pih. Tanyoe tokoh. Sebenarnya tokoh masyarakat itu tim sesnya masyarakat. Yang membuat masyarakat sukses sangat tergantung tokohnya dan kiprah tokohnya. Keupeue tapeutokoh-tokoh rot masyarakat, tanyoe tokoh masyarakat. Masyarakat lagèe keurungkong keuneuk tujoh, hana meuhompong. Tanyoe tokoh. Ya kan? Tadi jeuet peugah droe tokoh. Lôn tokoh masyarakat, kiban masyarakat droe hana deuh rakwon ko. Ya tokoh ke? Ileumèe tan, donya tan, akhirat hana. Tokoh jih soe? Lôn. Nyan, nyan tokoh. Malèe teuh. Hai lagèe meu ureueng pih singoh, uroe akhirat malèe geusiek teuh geupeuleumah malam. Ya kan? Nyoe inoe meuseujid tiep malam, tiep uroe kon ureueng mandum beuramal bubuet ibadat. Aulia lam laôt, aulia lam glé, meusaboh nyan beuribadah. Lam kawan nyan roh tanyoe lom. Hai roh tanyoe, tanyoe ibadah. Malaikat peusapat ubena mai peuék keudéh u langèt. Peuék, ramé-ramé. Nyan teuta-eu seumayang ureueng nyan ngon seumayang geutanyoe teugeupeuék u langèt. Kiban hi seumayang tanyoe, kiban hi seumayang ureueng nyan. Meunyoe geupeuleumah, geutanyong nyoe soe po seumayang nyoe, hana jipeugah ata lôn. Ya, peugah ya ata lôn seumayang, leupah brok hi lam kawan. Ya kan? Pakon? Malèe teuh produk tanyoe leupah brok-brok, geutanyoe poi. Nyoe si malèe teuh masyarakat masalah dum. Hana deuh rakwon, meudoa tajôh, ha. Tanyoe tokoh. Rumoh tangga, ketua tim ses jih kepala rumoh tangga. Berhasil saboh rumoh tangga sangat tergantung soe tim ses jih, soe pemimpin rumoh tangga. Jameun demokrasi nyoe umat Islam gagal melahirkan pemimpinnya. Melahirkan kepala, meusaboh nyan dum kepala. Kepala meusaboh nyan na. Pemimpin ada. Ini krisis kepemimpinan. Sebenarnya ada cara dalam konsep dalam Islam. Tapi malah umat Islam pikir Islam nyoe hana solusi. Maka lôn sabe mengeluh dalam setiap forum. Aceh memalukan dengan menggaungkan syariat tapi selalu menampakkan masalah. Aduh, dah peugah kemiskinan. Kemiskinan tidak meningkat. Menurun. Nyan pikir peue, ya? Kemiskinan menurun. Kon gasien harta, gasien akhlak Teungku. Ho nyang tatanyong peugah droe gasien. Sulet. Até ya peugah data. Iron peutamong lam ureueng kaya, peutamong ureueng gasien. Nyan bak ureueng kaya tatanyong, ka peutamong lam ureueng gasien mantong. Bantuan teuh iroe keubeuna. Ya kan? Dulu ipeugah angka kemiskinan meningkat, padahai ipak ureueng sulet peugah. Watèe na bantuan keu ureueng gasien, keu ureueng kaya pih geucok. Nyan pih na alasan droe, watèe meulakèe bak kamoe, watèe jok ka hana kamoe. Ya, baru peugah alasan. Padahai Allah Taala ka geupeugah geuh nyan keu ureueng memberi ka mulia, geujak treun bak ureueng teurimong, bak hina. Karena persoalan mindset, akhlak. Hana jujur data nyan, karena manusia itu gagal. Meunan cit data-data peue laén hana jujur. Mandum idéh gagal, itu gagal syariat. Artinya syariat nyang geumé Nabi ndak tersampaikan, manusia pembohong. Ha. Nyoe keuh hal jih, idéh korelasi jih. Nyoe kiban cara dia. Maka na Allah geupeugah lam Al-Quran, peue ragu dia, "Lau anna ahlal qura amanu wattaqau lafatahna alaihim barakatim minas samawati wal ard." Nyan Allah peugah lam Quran, kon ayah peugah. Seandai jih asoe saboh nanggroe nyoe beriman dan bertakwa, beureukat dari langét geupeutreun lé Allah keunoe bumoe, dari bumoe geupeuteubiet. Syarat jih beriman dan bertakwa. Untuk manusia beriman dan bertakwa harus proses sukseskan dakwah, penyampaian ajakan, pergerakan dakwah nyoe keuh nyang talakukan lé Huda. Meuhan cocok uroe. Bèk yo keu meunang gob. Iron peue peureté, neucok ju ureueng nyoe peue meunang droeneuh, peue yo neuh. Meusinja baya ayah nyan iron neuh enteuk gara-gara peudeuh teugadé ka meunang partai jih. Neujak ju keunoe siat, neucok ju ureueng nyoe neumé keudroe keudeh ju. Bèk susah-susah nyang nyoe neupeubuet. Ureueng-ureueng jih pakat peubuet. Jak beureugaho ju lheueh nyan. Meuho kan? Ha. Nyang nyan ju, beda, pat na beda, sabe beda idéh. Beusaban mandum pane mungken. Iron ureueng agam neupeusaban droe ngon ureueng inong hana mungken. Ureueng inong nak peusaban droe ngon ureueng agam hana mungken di. Nyo kan? Mungken iron ureueng inong bit timoh misai. Hana sikai peugah lé Allah nyoe beda. Han jeuet peusaban droe tu. Kullun muyassarun lima khuliqalah. Semua itu gampang untuk apa dia diciptakan. Sikaroh keunan, meunyoe geuciptakan untuk pancuri dan barang-barang jih, sukses dia jumjua. Ha, saya jumjua sikat deungon ureueng po jih. Memang ka geuciptakan jih keu pancuri sukses. Di mana nak peugah? Tugaih tanyoe dakwah. Jih jeuet keu pancuri, jeuet ju. Ini yang peugah, bèk kamu curi-curi kah. Man hana berhasil, berhasil aku minta pahala. Hana berhasil jih ke di, tapi lôn pahala berhasil. Nabi geujak Abu Talib tamong Islam, hana geutamong. Nabi tugaih ka selesai. Pahala ngon Allah ka na geuh nyan. Masalah Abu Talib tergantung Allah. Innaka la tahdi man ahbabta, walakinnallaha yahdi man yasha. Nyoe meunan sikali tapeubuet hana soe tem. Hana rugoe deh. Innama antal balagh. Allah geubri pahala keu deh. Nyang tanyoe ka sukses ngon na pahala. Man item lam awaknyan, tamah jeuet keu pahala jariah lom. Laén lom, nyang rugoe tan nunggu. Mana yakin teupeugah lé Allah. Jadi nyoe sabai talakukan. Mami tapeubuet nyoe hana ikhlas nyang salah droe teuh. Sidroe keuhai kupeubuet nan, berhasil, berhasil, tapi pahala tan. Pakon hana ikhlas. Oh, nyan keu salah. Ya, ya. Salah droe teuma-teuma. Hana salah Allah, siapa hana ikhlas. Ikhlas je mantong. Hana jeuet-jeuet péng. Uroe nyoe teupeugét TKD, peugét training, peugét bimbingan, ujong péng saja-saja. Yang penting na péng, peubuet ada hana pih jeuet. Oh, bèk meunan. Yang penting buet, péng ada hana pih jeuet. Na meunan? Meunyoe nyang peusapat ureueng nyang mita péng hana peubuet, hana urusan ngon TKD nyoe. Hana bicara péng nyoe. Karena meunyoe ka tapeugah péng ikeue nyan trok ceurapée, trok meuruwa keunan, na peue tauroh jih. Ha, tapi nyoe manusia ikhlas selesai gampang. Hana masalah jih. Kon jak seumeu inan ka mita dosa, inan ka mita pahala. Iban, cocok? Ha. Ha, masalah tukang trainer, ideh dah siapkan. Lôn bunoe trok sigohlom keunoe duek ngon Bupati Bireuen, ngon seluruh camat Kabupaten Bireuen. Bicara dan. Dan ideh ka na perbub. Pat droeneuh ragu. Pat nyang kira-kira nyang salah tapeubeutôi. Pat droe nyang syok tapeuteupat. Tajelaskan. Ya bèk peugah salah-salah meulikot. Peugah salah meukeue ju. Kadang nyoe na salah jeuet tapeubeutôi sama-sama. Karena ini kepentingan bersama. Transparan. Arti jih, meunyoe tadidik aneuk muda lam gampông nyan, peutama beujeuet keu manfaat yah ma, jeuet keu aneuk nyang gèt. Beuruntung mak-mak ngon ayah. Nyang hinan lam masyarakat beuruntung untuk masyarakat nyan, untuk gampông nyan. Untuk droe-droe beuruntung. Hana keupeuntingan laén. Masalah politik, oh nyang galak droeneuh. Nyoe ka na elemen tu, oh keudroe toh nyang gèt, toh nyang salah. Ha, hana masalah nyan. Lupakan garis-garis itu. Ha, nyoe hék bacut nyoe menjelang pemilu keu ka meukaleueng tanyoe lom. Hai tu buet beureukat. Buktikan meunyoe panyang umu, nyan lheueh nyoe hana, tetap berlanjut. Hana masalah ngon nyan. Cuma hantom peuyakin di ragu. Nyoe kan? Ha, nyan ban. Meunan kira-kira. Nyan talakukan. Akhir jih, inoe taharapkan, beuci meuseu inoe ci neubayangkan meulumpoe. Setiap aneuk muda tapeucarông jih lé, tapeugah akhlak, jih sadar mita agama, pertama. Nyang keudua, bah peue laén, bah ekonomi jih, bah kehidupan jih, bah cara gampông jih, nyan na struktur sipeurunoe jih. Tapi nyang tapeurunoe ureueng nyang ka gèt beuh. Nyoe tapeugah meunoe kon, jih ka gèt tapeurunoe peue laén. Jih na masalah ekonomi, masalah kehidupan. Peurunoe lom jih. Hana selesai ngon sigoe, bimbing terus menerus. Ha. Jadi bukan keperluan orang lain. Na ureueng peugah, sampai na ureueng peugah nyan keupeureulee ayah sôk keuneuk ék keu gubernur, keuneuk ék keu peumimpin. Kon. Peureulée inoe awak droe keuh beujeuet peumimpin. Pertama, memimpin diri sendiri. Meunyoe ureueng hana gèt, hana soe keuneuk peumaju nanggroe nyoe. Uroe nyoe reuloh nanggroe karena manusia tidak mampu diperbaiki walaupun mampu dicerdaskan. Kenapa? Disfungsi dakwah, disfungsi agama tidak tersampaikan. Maka tapeubuet nyoe beukarena Allah. Nyan inti jih. Ha, na cot lom. Ha, na ureueng ragu-ragu pakat duek, taduek takomunikasi, patah na masalah nyang salah, nyang bèk neupeugah meulikot. Han teudoh peuteupat nyoe peugah meulikot, atau kon lam até geuiem droe geuh. Han teudoh peubeutôi. Lam até geuh salah kon, kon, tapi lam até geuh. Nyan han teudoh peubeutôi keu ureueng iem nunggu. Neupeugah, patah salah, komunikasi ngon ureueng nyoe inoe na keudua udah, patah na masalah, taduek bersama, menjadi kepentingan bersama. Pat nyang syok neuh nyang ragu, jak tapeuyakin. Pat nyang salah, tapeubeutôi sama-sama ya. Pokok jih taduek, bèk peugah-peugah meulikot. Ladôm kan geuponéh ju salah. Geuiem ju droe, nyan tapeubeutôi. Persis lagèe taneuk peubeutôi ureueng iem baca Quran. Hai, taneuk peubeutôi Quran ureueng, geuiem keudroe, taneuk peubeutôi. Seungab keudroe. Tapi peubuet ju salah, hana peubuet beutôi keudroe tu. Meunan si peubuet inoe teuk na salah, hana peubuet, peubuet ka ju peubeutôi. Tapi meunyoe hana tapeubuet sapeue, memang salah tan jih. Tapeubeutôi pih hana teu'oh. Lebih baik bergerak salah bisa diluruskan ketimbang diam yang salah. Ureueng jeuet geubaca Quran ka lheueh salah-salah ilèe, teubuta-buta dudoe ka carông. Tapi meunyoe ureueng iem sampai maté hana geutanyoe baca Quran. Nyan inoe teupakat ureueng siladôm hana geutanyoe, wak-wak inan, han paih hana peue-peue dudoe paih keudroe. Gigée ureueng meurunoe tangen ju, phon peutimang ngon keuieng ju ilèe. Wé wo, wé wo, singoh pula até ka carông seutang-seutang jeuet peuleueh. Ha, ureueng meulangue buhuk-buhuk aja ilèe hana peue-peue cit nyan nyang na. Singoh carông keudroe meulangue. Ha, karena jih payah peubuet ata nyan, han sép ngon wacana rapat-rapat lagèe nyoe. Nyoe peureulèe cit taduek supaya na keuseupahaman. Tapi untuk terjadi ngon pergerakan. Hase seupakat-seupakat hana keureuja nyoe. Ada gata pakat gotong royong cuma cah aku. Hana peue-peue neupeubuet aju dari droeneuh Teungku, ulôn seutuju mantong. Nyan masak tanoh. Na ureueng 100 pakat gotong royong cuma cah tanoh meulasah. Kiban na pakat cuma cah? Pakat. Seutuju, seutuju. Mai droeneuh kiban, ilôn seutuju, tapi neucacah jih droeneuh. Ureueng jéh pih seutuju, mandum-mandum ureueng seutuju. Tapi, nyang ceumacah sidroe ureueng, nyan insya Allah han masak tanoh nyan. Han sép ngon seutuju si. Ha, seutuju, seutuju, iga nyang geutem han. Kiban cit, ramé-ramé treun. Duek luwah tanoh, meunyoe ramé tatreun, meusidroe hana habéh watée, meusidroe hana hék, meusidroe hana terganggu persoalan pribadi. Meunyoe kompak. Persoalan pribadi jalan, persoalan besar juga jalan lewat kebersamaan. Tapi nyang hék bangun kebersamaan. Nyoe keureuja lé phon. Na gampang tacacah tanoh luwah nyan, meunyoe tatem mandum siat ka lheueh. Meunyoe tatem mandum. Meukiban teuma? Nyang keureuja bak beutem mandum ilée. Ya, ya, nyang keureuja. Nyang ka tugas nyoe penggerak pertama, bangun kesepahaman, ajak duduk bersama. Ini persoalan anak kita, persoalan kita, persoalan generasi kita. Wal yakhsyal ladzina law taraku min khalfihim dzurriyyatan dhi'afan khafu 'alaihim. Allah geupeuingat tanyoe lam Quran, tanyoe harus teumakot, kuatir meninggalkan generasi-generasi yang lemah, yang kuatir atas nasib mereka. Uroe nyoe kon aneuk tanyoe mantong beuh, igob iman aneuk lé. Tapi aneuk gob dididik ngon gét, dudoe jajah aneuk tanyoe. Pakon jajah aneuk tanyoe, aneuk tanyoe bangai. Ha. Sabab ijih, ureuëng bangai nyoe jeuet keu boh roro ureuëng carông droe. Neupeubangai ju aneuk. Teungoh jajah gob. Ha, teudahe-dahe, teudahe-dahe na. Ha, peugah di Aceh, tambang kôb jai. Asoe nanggroe kôb jai. Ya kan? Soe cok? Gob. Pakon cok gob? Hai peungeut. Man pakon peungeut? Hai kana ngeut. Ata ngeut lom. Ada pada lain peungeut, kulai peungeut lom. Meunyoe tanyoe hana ngeut, kiban neupeungeut? Kana ngeut teuma ka hase peungeut. Maka ureuëng Aceh dari jameun kheun ijih, ijajah hase deungon geulawan. Tapi nyoe peungeut hase. Sai peungeut leupah gét geudeungoe. Nyang ipeugah nyang beutôi hana gét geudeungoe. Nyoe singoh droeneuh hana peue nyoe lé nyoe tapeubuet singoh ikeue rumoh ATM sapoh-sapoh hana payah jak u blang lé. Nyang ka geupeudeh, ka kutem keu nyoe meunan. Teupakon, até ipeugah nyang hana-hana mangat bak punyueng teuh. Nyoe ipeugah nyang na-na, nyang hana mangat bak punyueng teuh. Maka ahlal kalam akzabuh. Tutoe yang paling manis didengar itu yang paling bohong. Kok mangat tadeungoe nyang bohong-bohong nyan. Nyang beutôi-beutôi hana mangat tadeungoe. Ha, maka peureulée didik. Lôn teuingat lôn. Lheueh lé Samalanga lôn beuet dayah. Jameun. Jak-jak luwa nanggroe keudroe lôn. Kaboh nyan lôn wé-wé keudroe. Jadi pertemuan lai luwa nanggroe ngon aneuk muda laén, mantong lajang watée. Nyan dudoe. Taduek lam forum-forum wayan. Teuta eu wayan bahasa Inggris lancar, dumpu lancar. Dudoe pikiran ni. Cuma teuingat teuh, ilôn meunyoe keu jinieb lahé, leubeh bak jih cit, maroh lahé jinieb. Jinieb rumoh na krueng, dah kawin sunyi keudroe teuh. Itu dia keudroe teuh kan, laloe droe inan. Hana sabimbing teuh. Hana sabimbing aneuk gob. Akhé jih, pakon dudoe generasi tanyoe terkalahkan? Kita meninggalkan generasi yang lemah. Padahal dalam konsep Islam itu memperkuat generasi. Umat Islam peureulée kuat berhasil kembali kepada Islam. Ndak ada cara lain. Cukup treb ka taböh Islam tapakai kecerdasan pikiran droe, tanyoe keuh meunoe nanti. Setelah Kesultanan Iskandar Muda, nyang watée nyan geupakai konsep Islam menjadi negara superpower. Tapi uroe nyoe umat Islam mencoba cari konsep lain dengan meninggalkan Islam, selalu menjadi negara yang direncanakan dan ditargetkan oleh bangsa lain. Pakon? Tanyoe na teumeureuka ngon Allah. Peunyakét teumeureuka geukheun. Igob puléh, tanyoe han puléh teuh. Akhé na ureuëng sakét. Ureuëng sama-sama sakét, ureuëng jih puléh. Ureuëng nyoe peugah jih puléh-puléh. Udah ureuëng peugah, ureuëng na teumeureuka ngon ma nyoe. Ureuëng jih teumeureuka ngon ma geuh. Dudoe geulakée meuáh bak mak geuh. Geubeutobat, puléh laju. Ha. Nyan ureuëng-ureuëng, na contoh bak lôn, na ureuëng-ureuëng, man peureulée lôn peugah keu gob. Pokok jih teuneuk peugah, ata geupeugah lam agama beutôi. Ha, maka teuteupeu bak agama, artinya dunia dan akhirat. Nyoe nyang peureulée talakukan. Tanyoe nyang ka tuha-tuha nyoe bèk tapiké ilôn nyoe keu aneuk muda, keupeue urusan ilôn ka tuha. Kan dukung supaya kebaikan jih menjadi kebaikan bagi geutanyoe teupeu u akhirat. Ha, artinya ta-agen, menjadi agen kebaikan. Hana peue-peue, bah gob teumeubeuet nyoe cocok pahala mantong, pahala-pahala ureuëng beuet. Harot ka pakat gob, dukung-dukung gob. Hai kana nyang geupeugah singoh uroe tée tamong syeuruga. Na ureuëng ahli ibadat. Ha, ahli ibadat kan. Pakon le ibadat tamong syeuruga. Nak tamong jalan syeuruga. Dok cegah malaikat. Kah pakon tamong syeuruga? Karena na ileumèe. Ha, soe bi ileumèe? Hai, ureuëng malém. Meuhai ureuëng malém nyoe. Ha, droeneuh pakon malém neuh. Ilôn na ureuëng kaya bantu lôn. Bantu lôn maleng gara-gara ureuëng jih, ureuëng kaya jih, geubantu lôn geubri aé. Oh, meuhai ureuëng kaya jih lé. Sabab, seubab gata malem kareuna ureuëng kaya. Seubab ureuëng nyoe le ibadat kareuna ureuëng malem. Seubab ureuëng malem kareuna ureuëng kaya bantu. Tamong syeuruga ureuëng jih jih lé. Kareuna fahla nyang na bak ureuëng malem nyoe meungalir keu fahla keu ureuëng kaya jih, kareuna gobnyan menjadi penyebab gobnyan malem. Lheueh gobnyan malem na fahla, geubri iéleumé keu ureuëng laén geuibadat. Penyebab gobnyan fahla ureuëng nyan na keu ureuëng nyoe, keu ureuëng malem meunoe. Tapi penyebab jih keudeh. Ha, maka keudeh geubri fahla nyang geukheun fahla li ayyahdiyakallahu bika rajulan wahidan khairun min humarin ni'am. Terpetunjuk seorang karenamu itu lebih baik daripada nikmat-nikmat yang besar yang lain. Ha. Allah watée geupeutamong syeuruga geutanyoe punya cara tersendiri. Hana teuntée ridha Allah nyan bak hal nyang besar, tapi ridha Allah boleh bak hal nyang kecil. Hanya kadang seuntai kata yang baik menjadi amal besar, yang berpengaruh jeuet keu amal besar. Sehingga na ureuëng nyang sidroe aulia Allah meuninggai. Dudoe geulumpoe lé ngon gobnyan ka lam syeuruga. Gobnyan pakon droeneuh tamong lam syeuruga? Peue kareuna droeneuh jai that iéleumé, jai that ibadat? Kon, bak siuroe lôn kalon di musim dingin, musim salju, na aneuëk miet sijuek deuk geucok geupeulimbot aneuëk miet. Sayang geuh keu makhluk Allah geulakukan kareuna Allah, ngon nyan gobnyan tamong syeuruga, geudeumpok ridha Allah. Jadi, bék tapeusepele dia, ateueh na kebaikan yang bisa kita lakukan, ayo kita lakukan lillahi ta'ala, kon karena kepentingan dunia. Meunyoe nyoe tapeubuet kepentingan untuk sementara politik itu rugoe. Jai that gadôh fahla teuh. Kon masalah teuh that mata jih, tapi bék karena nyan, ini lepas. Apapun status anda, apapun partai anda, apapun status sosial, apapun profesi, ayo untuk agama kita jangan terpisah-pisah, menyatu demi kepentingan agama. Meunan kira-kira. Wallahu a'lam bissawab wa ilaihi.